Şimdi soğuk kış gecelerimizde içimizi ısıtan Koç Şömine ile birlikteyiz. Yasemin Hanım merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Koç Şömine, biraz bize ürünlerinizden ve bugüne kadar gelmiş olduğu noktalardan bahseder misiniz Koç Şömine'nin? Tabii ki. Şimdi Koç Şömine 1930 itibariyle baba mesleği olarak sürdürülmekte. Kurul başkanımız Murat Koç'tur. Temel Koç'la beraber bu işi yürütmekteler. Ortak ve kardeş olarak. Şimdi sistemimize gelince biz haznelerimizi yurt dışından ithal ediyoruz. 7 yıl garanti veriyoruz. Antalya'daki tek bayisiyiz Seguin'in. Artı İstanbul'da bir bayisi daha var. Bunun haricinde işte biraz ürünlerimizden bahsedelim. Giydirmeleri biz imal ediyoruz. Artık imalathanemiz var. Haznelerimizi yurt dışından ithal ediyoruz. Dekorasyonlar da size ait. Tabii ki dekorasyonlar da bize ait. Şu görmüş olduğunuz sistemle ısı odaları yaratıyoruz. Evlere ısı odaları ısıtma amaçlı multişaft sistemi dediğimiz, işte içine uyguladığımız malzemeler çift sarım taş yünü, aynı spiral borularla beraber odalara ısı dağılımı yapıyoruz. Mesela bizim en düşük haznemiz, 70'lik hazne dediğimiz kiteflam hazne, 140 metrekareye kadar ısı alanına sahiptir. Tabii haznelerde değişiklik göstermekte, 80'lik ve 90'lık olarak da değişiklik göstermektedir. Bunlar da tabii metrekare olarak da daha fazladır. Bu şömine görsel olarak daha çok odun nitelikli. Odun şöminesidir. Kendinden ısı odası dediğimiz bir şöminedir. Üç tarafı camlı oluşu ve asansörlü oluşu ekstradır. Şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Kendinden ısı odası vardır. İşte dediğimiz gibi aynı şu yönteme bakarsanız spiral borularla odalara menfezler yardımı ile ısıyı izole ediyor. Yani şömine olarak klimaları arka plana atabileceğiz diyorsunuz. Tabii ki şimdi şömine ayrıdır. Klima veya ne bileyim ısı olayı, şömine gerçekten farklıdır hani ısınma amaçlı olarak. Şimdi bir odun ateşi var, bir de sadece klimayı düşürsek sıcak üfleyen bir havayı. Şimdi bunun hani tabii ki alıcıları da farklıdır. Mesela Yasemin Hanım, şu anda yurt dışı ve yurt içi satışlarınız ne durumda? Kimlerle çalışıyorsunuz? yani şu an Antalya şehri içerisinde çalışıyoruz ve çevresi. İstanbul'da da bir şubemiz var. Seguin tekrardan aynı şekilde pazarlama ve dış giydirmelerle alakalı şömine işleri yapılıyor. Haznelerimiz dediğim gibi yurt dışı Fransız markası. 7 yıl garantisi var Türkiye'de. Tek 7 yıl garantili haznedir. Şu şekilde ısı odası içerisinde uyguladığımız malzemeler de yurt dışından ithal gelmekte. 1200 santigrat dereceye dayanıklı. İçerindeki spiral borular, içerideki temizlenme mesela yılda bir kez veya yılın ortasında temizlenme gereği duyulur soba borularının ama bu sistemde böyle bir şey mümkün olmuyor. Kendi kendini temizleyen borular kullanıyoruz. Şimdi haznelerimiz değişiyor. 60'lık, 70'lik, 80'lik, 100'lük, 110'luk, 90'lık hazneler diye değişiyor. Şimdi karşımızda görmüş olduğunuz kiteflam hazne 70'lik bir haznedir ve 140 metrekare alanı rahatlıkla ısıtıyor. Şu şekilde kapağı açılıyor. Bakarsanız döküm haznedir tamamen. Kesinlikle çekiş problemi yaşamaz ve gelen dumanı asla dışarı vermez. Duman sorunu da yok. Çok rüzgarlı havalarda bazı müşterilerimiz şömine yakmaktan çekinir. Ama bu sistemde böyle bir şey söz konusu değildir açıkçası. Şimdi burada da 80'lik bir haznemiz var. Blackline dediğimiz bir model. 80'lik bir haznemiz bizim 180-190 metrekareye kadar ısı alanına sahiptir. Şu şekilde. İç derinliği biraz daha fazladır. Diğer şöminemize nazaran. Aynı şekilde dökümdür. Yine aynı sistemle çalışır. Yüzlük bir haznemiz var burada. Ambiyans dediğimiz bir model. Bu modelimizde kendinden ısı odalıdır. 3 tane ayrı çıkışı vardır. Diğer odalara menfezler yardımıyla ısıları dağıtırız. Yani tek şömineyle diğer odalarda ısınmış oluyor. Aynı şekilde yani aslında bütün şöminelerimizde bu sistemi yapıyoruz ama bu modelimiz hem asansörlü oluşu hem de 3 yanı camlı oluşu biraz daha böyle şık bir görüntü oluyor açıkçası. Ayrıyeten 240 metrekareye kadar da ısı alanına sahiptir. 240 metrekare. 240 metrekare. Burada görmüş olduğunuz modelimizde panoramik çerçeve dediğimiz bir model. Aynı şekilde 80'lik bir haznedir. Dış yüzeyi ovaldir. İç derinliği de neredeyse 85'i aratmaz yani. Daha derin bir modeldir. Peki bu da dökümlü sobamız. Aynı Seguin 7 yıl garantili bir haznesi. Nereden bakarsanız 70 metrekarelik bir alana hakimdir yani bir alanı ısıtır. Şu
şekilde kapağı açılıyor. Tamı tamına 170 kilo ağırlığında. Bakarsanız gayet şıktır. Renkleri de bulunmaktadır. Mavi, yeşil, sarı, beyaz. Mobilyaya göre renk diyorsunuz yani. Tabii ki. Ay dediğim gibi yurt dışından gelme ithal bir malzemedir. Teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar.